udělat, ale jo, je to týčný. Le petit déjeuner parisien, la musique lounge, très chic, sélectionnée par Christiane Rovier. Mon Dieu, que c'est lâche, que c'est fâcheux, quelle tragédie, quel tracas. Mon Dieu, que c'est vache, mon amour est reparti là-bas. Mon Dieu, que c'est triste, il m'aimait si peu, moi je l'aimais tant, je crois. Mon Dieu, tu t'en fiches, toi tu n'as Dieu que pour une autre queue. Même si le temps passe, je n'oublie pas la samba, la samba des jours avec toi, moi qui bats. Siin juba sabast, aga kurjamus, kus alles võitesin. Kord oli kala peal, kord oli mina peal. Aga tema kahjuks ikka võitis. Mitu punkti saab tänane ujumine? Ühest viieni. Tänane ujumine saab minu poolt 5 punkti 5. Minult saab 4,5. Neli sellepärast, et see vesi on nii külm, nagu isegi Eestis ei ole praegu vesi. Okay. Aga pool lisapunkti selle eest, et see koht on super fantastiliselt kift. Vesi on 10 muusias. Vesi on 10. Tõsiselt. 10 kraadi. 10.5 on vesi. C'est nous qui le faisons. Vous étiez ici depuis... 3 litres, c'est Rocky, ça. En blanc. Ah, c'est bio. C'est demain matin? Oui,
Siilus elada on siin, Siilus elada. Pärast jõud sina ka nii. No? Jah. Palun. Ma ei usu. Jaa, vaatame siia sai prantsuse keeles. Me imestame, et prantsuse mitte ühtegi sõna. Catwoman filmi prantsuse keeles. Kui ma tõsas üle kohtud, seda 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 kui